kariya. O CPM ni bokhorok bai chwng 25 ta bosor CPM rok chwng brainwash khaimang, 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 Tiprasa rok tabuk a jaga tongwi tongo. ADC ni government kunu kwrwi, ADC kaisa just department, tribal welfare ni department, tribal welfare ni rang se bono sanction khai rwjak. Tini dino joto jaga bono thangdi hai se. Delhi, Mumbai, Kolkata thangdi hai se. ADC ni ang MDC no khe phano sinai kwrwi. Abo kwbangma ma bujok lai se. Chwng khe Sixth Schedule ni phaimani, Sixth Schedule khe Autonomous District Council mani, Autonomous District Council body ni ang ma khe elected mani, hwnwi ma bujok lai kwbangma abo tei bui khe buji ya se. Bui baksa baksa tabuk saimani aku. India o Delhi hai jaga o thang hwnkhe ang ADC ni CEM hwnwi nono kebo siniya hai se. Tamo abo hwnwi swngnai. Abo kubui kok. Phiya ba chini borok rok hwnkhe i 25 ta bosor CPIM Lal Salam hwnwi samano chwngno bwtharwi chwngno tabuk o poristiti khlai tongo. Ang sanani muchungo aboni bagwi chini khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng regional committee khama bai simi wngya. Regional committee khamani bini ideology, bini opor tamo wngnai. Ang regional committee khajak tini ang o jaga member wngnai, amo bai paiya se. Ani bwskang samung tamo khainai. Ani bwskang samung obono ma tongnai je mungsaya mungsaya ang dophani bagwi dedicate khai de mano, mungsa se kwlang de mano, abo se chwng ma khainai. Abo bai ang jora jora o youth ni jekunu meeting hwnkhe youth rokno joto jaga no inspire ma khlai se. Youth rokno ang ma tisao. Tamni bagwi chwng jotono nugwi phaikha, TUJS ni amalo bobai phaikha. Hoite chwng aphuru chwrai rok kwbangma saimanya TUJS ni amalo. Chwng abo simi khnao je, abo simi saimano je TUJS ni amalo ADC mankha, but tamo khe mankha? Bahai khe fight khai mankha? TNVA amalo bahai khe chini tabuk Sir Vijay Kumar Hrangkhawl song tamo khe cholo fight khai assembly tinta seat twi phaikha, abo chwng sinani dorkar ase. Haino mankha hinwi sama bai wngya. Mankha hinwi sama bai manmani jara tabuk minor youth rok. Jara jara tini ang arang tini poito khaimano je o chini joto buma bodol rok, chini oro bwrwi rok tongnai rok. 100 upon 100 borok tabuk bubagrani bisi, bubagrano hamjago, tabuk bo tongmano, phiya ba ulta pulta nai samba jara minor rok. Above 30, 40 age, borok se kisa bwkha udumung tabuk poito chaimaya. Tabukbo tongo, amo hai kwbangma borok rok baksa baksa Tipra Mothano, ai tabuk Tipra Motha party borok tabuk sorkar tongkha ba bong logi ma tongnai hinwi baksa hamkhe tongnai bo tongo hai se. Jephuru party kwrwi khe baksa haino o Tipra Motha chwng nukha ble sabo kubui no dedicated hinwi mankha. Abono bai ang sao, i je Tipra Motha, ang tabuk gosinai mani mo party hinwi se, mo kaisa movement, mo kaisa andolon, Tiprasano mwthangnani bai andolon. I je bubagra, bo muchung hwnkhe bo 2023 bo bachai mano. Lok Sabha bo bachai mano. Phiya ba bini thani kuno rang puisani obab kwrwi. Bo na post naio, na rang nango, na mungsa naio. Bo sudu naio, Tiprasano bahai khe kok sama rwnani. Ba bubagra tabuk sai tongmani srai srai khe. Thwinani sai swkang, thwinani sai swkang, ang rang kamai khaina muchungya, ang por nangya, ang montri wngna muchungya, ang thwinani sai swkang, ani Tiprasarokno mungsa swk tongwi tongthai, mungsa swk tongthai kwlangwi thani, ang abo se bai tei srai srai kok samani, abo khorok bwswk poito khe sai manya se. Aboni bagwi ang sanani muchungo, chini joto khajani takhuk tei bukhuk song, chwng poito ma tongnai, poitoni bisingtwi se chwng kwplai ma khainai. Chwng jekunu jinis, jekunu jinis chwng poito khaiya hwnkhe chwng maniya. Poito se tongnani nang tini bisingo. Poito kwrwi hwnkhe bahai khe naba. Ang je khaimani, abono ang ma da mano maya ni poito khaiya hwnkhe to maya nangna. Bwkhao swmai ma tangnai, ani dophani bagwi, ani generation ni bagwi, ang dedicate khai, ang o jaga tongnai hwnwi abo se ma poito ma tangnai. Ang bai ang koinani muchungo, chwng bwskango kwbangma election phano phai tongthung. O 12 Takarjala Assembly Constituency, bui jotono chwngno naiwi follow khlai se, sara Tripura ni borok rok, specially 12 Takarjala Assembly Constituency no mokol khlai. Tamni bagwi? Because chwng oro 97% Tiprasa. Jat kwbangma tongwi mano hai se. Jat bai ya. Chwng kaisa, chwng Tiprasa. Aboni bagwino, omo hai jat no, joto jat no thumwi rogwi twi tongnai abo khoroksa no matro chini bubagra hai se. Chini bubagra. Chini bubagra hai je joto hoda somaj no je respect ri tongmani, je man sonman ri tongmani, abo tei kebo manya. Norok nugwi tongo hai se. Bisi brum brum no Bosonti puja o wngthung, tei nini Dosomi dino khe bubagra joto hoda somaj no ringwi, joto hoda somaj no ringwi, tabuk bo chini raj amal ni hosmuk bujon khai mai charwi tongo hai se. Kintu chini bubagra thwikha hwnkhe chini hoda somaj sabo dam rwnai chwng. Kebo dam rwglak. Chwng jesphano religion khai tongthung. Aboni bagwi ang sanani muchungo, i jora kaham manphuru, chwng o jorano belaino kaham hwnwi uansugwi bwskango chwng tei bago thangnani bagwi norok thani kok kwcharna muchungo. Tei tini je regional committee khajaknai rokno bo haino bwskango regional committee khamani yagulo haino nogo achuk simi ta tonglaidi. Para amchaini VC amchai tamo problem wngwi tongkha. High level ni block committee ba VC ni chairman rok joto tilaiwi joto bebakno somlosona khaiwi chwng chalogwi ma thangnai. Abo saino ang oro ang kok pai rikha. Jotono hambai, bubagra ayuk thung, YTF, TWF, Tipra Motha, TISF, TCF ayuk thung, Tiprasa dopha teibo kuchugo kanani. Hambai. Baksa baksa uansukma, hinkhe ang khe sudo sanai. Tipra Motha ba tabuk MLA tongo. Tani Jogbojra block chairman ni o, kwbangma borok uansugwi tongo. Bubagra sama swlai swlai. Block chairman chini nasikmung ya, MLA chini nasikmung ya, montri chini nasikmung ya, chini lokho kaisa tongo. Je kendro bai je tripakhik chukti, je Tiprasa ni solution ni bagwi je agreement khaikha, o agreement no implementation ma khainai, o agreement no bastobayan ma khainai, omo se chini lokho uddesho. Kaje ang nono sana muchungma se, kisa kisa dabi dawa maya hwn, kisa khutung maya hwn, kisa wak bwsa maya hwn, norok bwkha ta kore di samani kok se. A wak, a khutung, a nok, chwng joto wngnai jephuru chini agreement jodi success wngya hwnkhe, ADC o direct funding phai wngya hwnkhe, ADC o 4000 koti taka rang phai wngya hwnkhe, amtwi nok, amtwi wak, amtwi pul, khutung chwng haino soso pai rwmani. Aboni bagwi no bubagra sao. Nok thansa ma tongnai. Tiprasa thansa ma tongnai. Norok alka alka ta wnglai di, hwnkhe bui bera kwnaro, bera kwbaio, omo swnama hai, chwng kaklai thangkhe, masa musu YouTube hai sapaikhe, o khumui kwkrwng rok, jono sob somoino kheta nai tongnai rok, borok sai ma horo, i tamle, oi polni kase nuknai, ni borok sanani chesta khaio. O Pradyut sabo borok saimaya. E Pradyut wngkha 186 number raja, chini Maharaj, Maharaj Pradyut Kishore Manikya Bahadur. Tini bo jodi kok thaisa sakha hwnkhe, 13-14 lakh Tiprasa ni bwkhao nangwi o, borok bo abo sai mankha. Aboni bagwino tini Tipra Mothano jothesto kirijakma tongo, Tipra Mothano chini bubagrano jothesto kendro sorkar samman rima tongo. Chwng omoni bagwino tini BJP bai chwng alliance wngmani karon. Tai kunu mono ta khai. Oro kutu tei samai kutu bagwi bai chwng BJP alliance. Rega tangna bagwi chwng alliance wngya. Kutu haino ma nai jono. Rega jono haino ma tangnai. Nok jono haino ma nai. Jodi chini odhikar chini manthai tongkhe chini haino ma nai norok kunu ta manai. Narendra sabo ya tongma. Bo BAC chairman, ani borok nok manthai, bidhoba bata manthai, bura bata manthai. Tani bagwi ya tongma sala. Chwng khoroksa khoroksa jotono sina nangnai, chini bisingo, chini bortoman chwng abono sai mannai. Haiya khe masa musuni kok bai phek nang. Ar chini post, o borok kok ya, post maya bo chwng samung ma khainai, abo post ma khai bwskango chwng borok bai communicate khai tongo, ar bwskango village, ADC village committee ni election tongo, norok jotono sai mano, village committee election o, abo to chini 12 Takarjala srai srai. 12 Takarjala ni Jampuijala RD block o khoroksa phano opposition kwrwi, Tipra Motha no ekmatro member wngnai, Tipra Motha no ekmatro bwskango ADC village committee o chwng tongnai. Bina protidwondwi, bina protidwondwi. Bina protidwondwi chwng ma khlai. Proman ni manwi se hai o jaga o, o Jampuijala o Maharaj bo bachai thangjak, bo bachajak, tabukbo Maharaj ni loge no ei Jampuijala Takarjala ni borok rok oro tongo, tabuk chwng jana. Karon tai saka role model, o Takarjala constituency wngkha role model. Oi Takarjala constituency nasigwi. Ang norokni khoroksa khoroksa ni thai daityo tini bariwi thangnai. Khoroksa khoroksa uansukmung chwng kaham uansuknai. Aphuru ekmatro sombhob je thinangni salo chwng bubagrano teibo kaham khe chwng logi rwna nangnai. Bubagra tamo sa kok khnai tongo. Ang no tei kok saliya, norok bono thana nango, dagi dagi hai ba, hai hasa hasa phaijak, wa kok kok buli le tongo ba, ri nango thangwi, ang bo se tei norok chwng naliya, ani kok samano hwnwi bai khe jotono hambai, Tipra Motha ai nukthung, Bubagra ai nukthung, YTF TWF ai nukthung, hambai jotono. Basan khe langkha chini ha chini satok hwnwi. Takhe tam tam hwnwi boiska khe rijak ba. Takhe ani sabo ano boiska khaimani ani kagoj sokpai ani joto takhe. Ha? Oi dini hwnwi boiska no khaiya. Paisi to no khaji to no pati khaina khe. Abo khaina khe. Biya kha biya masa ri tongkha bini ha chera. Bini press meet khaijak tongo tamni. Bo dui din bisingo reply ma rinai rok. Nono pa ri sini ka already. Taka omo kini sakri ma khainai. Omo se imagine borok rok bai tamo party khainai, tamo dopha no mwthangnai. Sajaknai kok ya ma. Mane, tangwi ma sa hwnkhe borok rok ekta bibranto o khlai. Chokranto, bibranto o khlai tong chini borok. Kaje chwng chuk na kan khula ma tongnai. Tabuk basa basa tongo, o tei sabai ma hai, CPM rok age mayung o borok khe khasiya. Age khe bui ADC o direct fund ma rinai, ADC o more power ma rinai, department ma rinai, borok khe nangya borok gana joro. Abo khe nangya kho. Abo omo khe Tipra khe ADC khe ba Tipra government under ya ba, ta khe kurma kwrwi kha bole borok kwrwi kha. Ta khe ADC o direct modi khomota ma rinai ta ang direct fund ma rinai ta khe. Mata kharap wala ko ta no se bo. Ha? Ta khe bo ni ko dire. Oborok bo sujugo tei se diba bera baija khe buma swnam ma hai ta. Ta khe bo swnam sa, swnam sa wngwi moto boni maro khe meeting khai bo bai bujai. Ang khe tai bujai khai ba, khai ta bazar o tamo osubida tamo. Borok rok no tai sini jok hai se. Borok rok CPM rok no sini jok hai se. Chwng jotono vote bai sorkar no kha. 25 ta bosor thung tongna sa. 5 bosor o jara game kha 35 ta bosor. Tripura rajyo o highest longest government chalok sabo. O CPM sorkar dara twino Tiprasa rok tini chwng o position o kwlai tongo. Chini borok no kuno development digla, chini borok no kuno unnoyon digla, omtwi wngkha khe chwng greater development sana. Bastob le Tiprasa area mane no lama hamya wngsinai, twi kwrwi wngsinai, current phaiya wngsinai, abono rok je age simi MLA je phuntai simi rwno ba. Chokranto, chokranto obono ang age bo sao Tripura je kuno politics kwrwi, kuno party kwrwi, kainwi party kwrwi. Wansa party. Chini o no age sinna le, Dima sakani Ronjono sinna le age, chini area to, area neta kotor age CPM ni. Birat kotor. Bo puito Tipra Motha phai ma sabaikha. Ei Jampuijala o dalan kotor tangnani hinkhe no, bazar swnamnani hinkhe no, arang o bwsa nasing nai di, o bwsa ni future, o bwsa ni thinang, borok thang soinai, chakri to boises. Business khaina jaga kwrwi kha. Agami dino business le dure thak, chakri le dure thak. Nogo ham habwi puja phuru. Bwsa cherai kaham no le khajak phuru. Aphuru tamo no chinta khainai, chinta phuru. Mono norok khnani YouTube rogo. Borok kaham khoroksa sikok hwnwi rubber scrap thumo hwnwi thogo hwnwi je thanao tangwi togwi butharwi mano hwnkhe omo bwswk durbhagyo tamo sa. Ang police prosason je borok tini rajyo o, je borokno tini desh o rokha khainani bagwi borokno chongwi rijak kha. O rokha khainai borok se tini borok bui butharwi mano hwnkhe ei rajyo o subichar bahai khe mansa. Gondasora kok, Tiprasa jagani mela o thang tongo. Parmeshwari yang kori Gondasora. Bisri Debbarma. Fireman, ang tong jaga bachini gesi. Police prosason fire service chakri khainai porjonto wak tok sing bo hake kok buthar thwi mano hwnkhe nwng ang borok buthar kam prosason. Mo tini chwng chinta khainai jora. Masa musu kisa suru suru kwbangma hwnkhe BJP thangmani, abono BJP bo naila, Congress bo naila, CPM bo naila, bukung bara mani bukung bara. Abo tamo tini hai dine ekmatro bubagra chwng bachai kok sai tongmano, Hindu Muslim theke suru khe jati tamni bono wansa pahari community ni kok, Maharaj tamni defense ni kok sai tongmano. Kunu Tripura neta wansa montri bono kok sai tongmano. Agartala hai jagao no nukha, chini borok traffic no, chor bacha Debbarma, ha? Ani dom kiri bo traffic officer no tumi se. Dom kiri tama la ari tongmani hwnkhe. Wansukmani khanang dino, thinani sabo tamo dino. Omoni bagwi se Bharat Takar Jogani bisingo Jompuijala RD block ni 17 ta VC tongo. 17 ta ADC village tongo chini aro. 17 ta ni bisingo chwng duita VC miliwi kaisa regional committee, hai khe anchal committee chwng khai khe. Aboni bisingo kaisa betikrom wngkha, obo wngkha Kila Barma, Twisikabo, Sangoma. O kaitham miliwi kaisa chwng khai. Ang bui 17 ta no chwng atta regional committee khlaiwi tini hwnkhe jotoni paitha. Tini hwnkhe jotoni paitha regional committee chini Jompuijala RD block ni bisingo mo paitha mo last. Tini regional committee mo khaimani karon wngkha norok jotono si kaisa party organization mo raknani thangdani bini je kaisa kaisa bini je organizational structure, central committee, district committee, block committee, regional committee, primary committee. Party level ni o je committee no chwng kwrak khlaiwi thinang phainai salo chini je nasikmung, chini je manthai, chini je constitutional solution, chini je sangbidhanik adhikar, chini je Greater Tipraland, chini bubagrani je sur, chini bubagrani je nasikmung, chini bubagrani chwng teibo kwrak khe loge nani bagwi se chini o regional committee, primary committee, tini sara Tripura kwrwngwi o Tipra Motha amchai amchaio joto jagao thangwi chwng tini committee khailai tongo, ektano matro lokho uddesho tongo Tiprasarokni bwsa bwtwi, Tiprasarokni thinang, Tiprasarokni future no bahai khe solution.